KAEC along ke bikicha so atuma phan vutarli salong amen kang than pona sai ki claim det jia phan prap jin pena sai deng ponang ji pusi angtong ing tipen pachini po United Arab Emirates along Global Tribal Business along The Pride of Tribe Amay along Senior Journalist long Singteron ki speaker phan dipu active reporter bitung atumpen karchodang KNCA mahangke thek indeng thomke Brazil ke mahangke thek arni talon ponji Tika phonglang so pathwa klamalong BJP mass joining ajai mek paman pon Khaila pen Longri Abirta ki arjap thip ji pusi KAECCEM Dr. Tuliram Ronghang Bidisar Khorsing Teron pen pachini pon Birta ke la rado anuphan gardom pajelo gardom non birta than jebang sami ojang terangpi non arju itha birtang tonpen Moran pen mata autonomous council kilong ta aningkan do u elang bonta moran pen mata ka khayatum ansi wujok long chodji la pen kilik thurdun long chodji pu asam cabinet pen pangdak pon erlo la soput hak moran pen mata autonomous council sik sidul ki asam gov pen si ki pichot la si moran pen mata ka khayatum ansi wujok long chot ji pu asam cabinet pen pangdak pon underlo bonta KAEC ke central gov atum pen si sik sidul ki kim kerang pinaga joglo asam gov atum pen la so sai dengpon un idetlo pusi KAECCEM Dr. Tuliram Ronghang pen pachini ponlo Hoda banke dakela state government atum malam hala votali salam bubo hoda ke state government la so decision la take itum ke sik sidul long sike tokang dake close ide long do paragraph 20 long ke dake sik sidul area pulo sa sik sidul area ang mongta da banke in close ide long ke dok do dake nangyong si voters lo pulong te nangyong si India citizenship lo pulong te nangarta long si ningkan kora follow pulong te close ida teng ben ke nang council election da chopate dulong lo da tok ang da ogola tum ke da council state government ben ka create moran motok itum ke siksidul ke itum ke central government be sinangai pia siksidul Moran pen mata autonomous council of Hanmuti Karbi Longri autonomous council sik sidul si jakong gethelo bonta moran pen mata autonomous council atum ansi kilik jokdun long chot jipu asai ki claim pon thek det poluti KAEC atum ta claim pon unangpo athei KAEC along akimi votarli silam nang jilapen ke bikicha so atuma phan amen ing than et nang jipu Karbi araratum airset prungset pen nang chisongsi high court along penta order anta long etlo bonta KAEC atum la so sai pachun thek thedet mati claim pon pederlo lasi asonason alam pathe bomlo lasi asonason alam kapathe paong era la so sai prabjin pen kapachun ponja phan sai ki claim siki mi pusi APHL sialam jai sarpu angtong ing tipen pachini pon CEM jasmet pet alang ni kaning je bangalalo halake state pen kaselama council long aposila ke state to maning hanga ting pen lage langtom pinchong on lo posipu lage kalang lo mene sita dak ilitum Karbiang long autonomous council long alam che thandam lo pulo tang dak bangke aja kong thetu muchot lo lake ha India a constitution mate India amahang ke theka hota matsi ilitum six schedule ta amahang thekum plot lo pulo tang te dak cabinet a decision pen an parte dak ilitum autonomous council a six schedule si aja kong kang tang chulo la CEM kaning do thulang dak Karbiang long autonomous council ar lu bangke komatni hong pen ke bang tu ma ke chi ke bi tum sita voter list ng amen to kok lo dang te thur long lo ma jok long lo pusi po sita alang li isiala mang te ni bublo la so district council a rules alang li chelang dam pamilo pulo tang te haladak India citizen lo dang te thur long po pula amet kalilang vote jok long lo te thur long pula amet kalilang komara tum si vote ke jok long hala talam the dong lang mate Lasi hala non ke do bom mate abana rono bangke lake six schedule long paragraph 2 sub paragraph 6 pusipulo angdeng pihini angdeng so throk lo hala so long ke tok hala so arona pensi non alag non council kachari I bom hala so arona bangke selam lo setelah so aron ke chok chilu pulo gente lake aban lo si non akimi aron selam tunang po pot si Guwahati High Court along case bidam choklo PIL 9 2017 Halaswa PIL High Death Pen Guwahati High Court pen lamrai ki bigil halo
Karbi Anglong Autonomous Council tum ciklo yon thomang bong pen aron akimi selam nang populo. Council tum cethagon sulo ciklo yon thom ke uni ciklo yon throk naing pulo. Ciklo yon throk ta por pidalo. Ciklo yon throk pidal pe non ke jo ciklo yon throk ali non ningkan throk susilo kuna la aron kente lage. Kasi hala abban aron alam phurlem det bangke claim nang nilo CM ke haita. Hala abban aron bangke ke chok che ke le do po sia kimi selam non pugi pulo kente. Ande kupi sila abban aron alam non ke van bom nang langte. Akimi aron selam dedra laso akimi aron along tok nang po. Daket tok nang bang lahelo inglong aso pen akaprega tuman ke. Kece ke be pulo tang da Karbi Anglong arlo ningkan paru kre sirkebra pokebra isi aprang penang ke dobo matum kali pulo tang te. Daga bangke vota joglong lilo lapen election da thurong lilo. Matang te inglong aso kali tum anke ke doa bari no kimi non joglong lilo. Na pen thurong lilo putong tok deri ma. La ong be ong lo. La sini tum ke ning hang lo. Sita la anle un e pusita ningkan paru kre sirkebra pokebra isi aprang pen dobo matum ansi joglong chodji pule tok unanta la anle unanta. Rara tum ake jog bandoi polo. Sita nona bangke alang litum CM kaning bang la hello alang litum aron selam lo pusipo. Aron selam mat ha governor arideng cingthang lok pusipo. CM ala model lage. Governor arideng cingthang lok pusipulo. La si non ni CM phan karjugang tung alang lipan se arjupo alang lipan panong lor sini arjupo. Nang li si puverlo Assam a cabinet alam si governor ta arjunangi pulo. Ante non nang litum kaselam aron bang governor ari deng cing thang lok pulo tang te nang litum alama teng pulo tang te laki asama cabinet si pecing thang lok lo. Ante asama cabinet tum moran pen mota ketum phan lapuan aron kimi selam pithek pulo tang te Karbi Anglong sora phan pulo aron kimi bang cekoy tu nekete kente. Ili tuma kace songge ha suri ni rakre throga ningkan pen lo kente. Pipolo jo non la ningkan narke por non nang li ron na pipolo non taron la soron nang tum selam patang ne dekente. Asama chief minister Karbi Anglong batai kwan lo ke bangke. Ningkan isi pen batai kep krep hoda ke bang. La pen nang li jir polo nang li tum cilang king lo. Ante la ili tum ake mang alam nang li pipolo pakroin ne dekente. Nang li tum ke thana teng polo tangte. La hello nili CM ake hai pane puji pu bangke Karbi Anglong Autonomous Council longke kece ke bi atum nang jogdun nongle nang thodu nongle pun hota ke tokabe polam ke ningje verino. Nang litum aron akimi kaselam ji paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pe nang tum nong jakong dolo nang tum selam dedra aron akimi van dedra nang tum pecok den pusin ilhin men puji. Kedamtangar ni United Arab Emirates along Global Tribal Business along The Pride of Tribe Amay along Senior Journalist long sing teron ki speaker ke mandun long pen Karbi Anglong aphan isi nong mi ke long dun ason lo. La sila puson man peng ke long dun aphan karcho damakinang sot lupu dipu active reporter timatum jakong ni pai kre phwarni Senior Journalist long sing teron ahem an humri damsi archo pen kaching bai padupot. Long hala Global Tribal Business Forum 2025, the Pride of the Tribe Batung si organize dak nilipan ang hanglo nilipan key speaker hisap sinang hanglo sinili dak penang lamjay dun lo si hadak kadok we tunda aning arong mo nililam ke jay dun tribal tum kiduk kisung aputha tribal tum kipapi business anat kapapi ayo ni pensi kapapi lo la so bang ni li jai dun long lo atheli tum inglong so tum ke karbidet polam ali like as a whole will long tribal which is wrong mo sa pangu kasi hada ka negro tum dado Chinese tum dado kasi inglong tum tabang Chinese ka deploy li compare pangbar na masiw ne seta as a whole of India long la not just met northeast lo Jharkhand long adivasi patung long kasi lahat tum mane kapapi idung la business ke claim ang crack chelong nung te kapulo nang dag ni solam ta jai dun hanso ala ke Karbi Anglong hello til helong ba production ke ong ta li tum ki jora di chi ga chi ni dun te product mala so ga chi ne yo ni
middleman gitu malia dolong international market lo tun dik jo la hello pulona el tun granite ta along da a value a dor chini ne masi hem ki kim to war ki kim along si dak si enro jo la hai pu thak la si hadakatum non government budget tonra hadakatum bang investor tum ke wangi pen ladak kene dak pen OPP market pon me international market along no hanso tan mi pen dang lo ta pen dak dhorok granite lo pen jaga minerals do lang la hai deposit la hai dak wang pen invest la si la hai lo la si meeting la ni lilam jai dek pen apit pen anga tum hadak UAE atum lo Emirates atum mata ni lipan nang chitong tu lo apit phone number nang yan lai pen na no phone number nang chipi lo nang chi contact lo la hai do lo la si la so bang ni li ni ngarong pik lo ka chitong no lo la si la ni li ko pai pu si mata ate international la hong klam along ni li lam gi jai dun lo is our side lam gi dong ki jai pu ta kali as a tribal key speaker nili main speaker la so pasi nili is our side along si ka chahyak dun lo pa ni ngarong lo Jakhong ni phai kre phwar ni Karbi nimso ching thora songmati KNCA tiripia tum amithang sa hemalong phirang kya mai kang ni Soarlo so atuma phan ke raikom dun jila pen kisung ke boyalong kar jab dun thip che phan Karbi nimso ching thora song KNCA mahang pathek pongsi aning kan wang ta mahang ke thek arni talon pon bom asonak thaksi non ge wang ji pai pai ni phai isiar ni KNCA mahang ke thek ingdeng thom ke brasir kep ke chok arnita aliralon pen talon ponji Laso katalon pona hot KNCA atum klembang phi atum ki claim ke dam nang jia puthak se ke tami piponji Lasi laso katalon pon along KNCA aru ari manta nang chetong dunji laso KNCA mahang ke thek arni katalon pon along Karbi atum anta ka chetudun pe japhan KNCA tiripi atum pen tuning ripon Bangji Agosto si mate pai pai siar ni litum talon ponji lakeni tum Karbi Anglong adang pi pen litum dak mithang dipu KNCA sai hem long si pedo ponji busli tum chirai pon lo la pen labang so ka chirai long litum KNCA regional tin benstami rangji la pen litum labang so amai bang ke litum leadership mate litum chisong abang phi to an han sini tum chehang tapen gili tum dak thek muchot atum hata chehang ponji tapen ke branch level long pustami litum long na chito dunji doji asila bangso arni litum mesen mi et pen lawangso Karbi sorlo atum abhan kapaching thur lapen ke mithang sorlo aphan ka cherai kom mithang aking charja ponthek lapen ke mithang mana peng ke khang pen chenglok so luk phan ke lang rem chenek do ana puthak stami la bang so mai long de khang chimum panji asi na tum phana sorni apharman ta na tum phan na ke hang pa dolo non pen stami la pen ke ni tum la KNCA do an atum an ta ni tum central committee pen regional committee pen branch level an ta ni tum che hang dolo asi la so media ahin pen ni tum pachini kang tum ke along tin Karbi Anglong arat mate Karbi Anglong along sorlo asong pulote KNCA mate Karbi nimso ching thora song tai silo asili tum mun an KNCA asong hin pen Karbi society along Karbi bi to mithang apendeng sompot ke pechan bonje pharman mithang sorlo right mate sorlo tum jakong pen sorlo lo bulesi ha hem to kok nang hi lapson abang pen itum pechon si pini khailong sontin amot along stami sorlo tum ka paprang pon labang so amek paprang pon lo da son tak taxi non ke wanggia pors tami sorlo atum mithang aja kong pen achari pen chenglok asontin chokamar long lo lepunon asontin choklem chodama mol long stami sorlo to mithang aja kong pen mithang ke thek da bang so pen mithang aja rai kom thek dia farman itum kai ke tami awareness la pen ke itum leadership son pipon bom la sinon ke bang la bang so but anniversary tami itum tong dong sorlo tum phang ka chuhang ka dolo je sorlo tum chisong se kulote itum akhai chingthurun e la pen ke sorlo tum nong si paprang phre pulote khai chingthur amoton along ta chunun e la silas bang so long itum Karbi nimso chingthur song hin pen ha ke cheng pen 1986 first August pen hang thek det pen bang ke sorlo to ka chingthur
mate solo ka chisong solo tum awareness program solo tum ke cerai kom la pen solo penting support ba karbia khai penting support jutang riba ta so chisong chot kalisi itum hembrek ha song long stame bak hembrek ha long tame long tin tame itum cerak citodun asi ke bang dia por hotame cerak citodun jila pen kil tu ajab chipen itum akhe anso sika paching tur long dia parman sin itum ajab ji pen kil bang so fasa gos mate itum dak mithang asai hem long si talon pon po ladak modit dopik si ekebare lakso asong ka ingtampik la person kalis tame non support ho nitung leadership asong training tame tipi pon jip sini matha pon ase kebangji labang so tarik si mate fasagos pai lo fasagos lo bangsor ni kense am hange thekar ni to kabe manta na pache to dun ji la jak pawang pebji fansini tu media hin pen chuni lo se kardo West Karbi Rongkhang MEC constituency tika phonglangsu pathua klamalong jakhonga chekloni phaikri pliar ni Rongkhang Mondol Committee atumpen chepatur piponsi BJP mass joining ajai me kapadopon tika rong laki West Karbi arlupen abarim nai arong pule hokdam detta hinuni seta tika rong arara phan kachingthur abarsai kitangrit hektik pule pudam detta hinuni labang swala mathapon si tika lapen inglong arada phan kapaching thur ja phan pura KECCEM Dr. Tuliram Ronghang pen rada tumpen kachingki kache thandam ajai me padopon bangso ajai me along tika rada tumtami aningkang sampen kadukawe bang pharogi thomsu sia hemtuna tum EPHLC lapen Congress aracharya song atumpen chi usi BJP racharya song along chepa okdu bangso ajai me along CEM Dr. Tuliram Ronghang pentami tika rada phan towar penchinglok kapre kaching thur abar sai chiklo I jonang bong sai ki klem pi ponja phan lamchak chipitekang alu hisar puaman pen KECCEM Dr. Tuliram Ronghang MP Amor Singh Diso MLA Rup Singh Teron West Karbi BJP President Rodip Ronghang MLA EM's MSS Chairman lapen kapre man peng ki doatum chetong nonsi jai mek misen pen pachunpon Board Hall pen Great Sontimong Karbi Longri Abirta 75 houses atung APSLC la pen Congress pen chusi that dika APSLC branch office secretary pen changlok a team pen 375 houses atung BJP party long ok konlok apen nitu banding konlok banding laino apen dak arat tunil ban pin pura lo nangapi dola kecing sige nili charge long da Jela so charge bang ke banna ye charge long Karbi ke missionary yang bang ke so charge bang ke 1596 established asila so charge upon Assam Dorson ben name Assam government ben name Dr. Himanta Biswa Sharma lak tin koi PL asinili hin ben name Karbi Autonomous Council ben name la so charge pa develop je upon ilinda laking koi pon bo positive tangda konlo PS scheme ke deng ponjalang pinigang lo lapenang parta madagarat tum niliphan pin pura lo nang pido halai pin pura lo anta menili CC pen ke deng ponje phana scheme kapichun je phan claim pon ko pusira thengna tamme ne lam chak pon lo Kardang miniman starting baby apen nili kedam tangke EPSLC long Rongkhang constituency women wing CC long si nili organizing secretary Clement Bong apen non bangke aku pu Dr. Tuliram sar along sini tum aku nitum aktim penamasi dapu cepo lo sarna lason lo ning kehang he asona bangke lo nitum cikiat hai awe EPSLC lo inut bab alidar along si johang dam jaji ma kesung alam cetan sita nitum cetan athai awe so pasin tumako sar lo nong cedun Karbi PGR along aron repen kidu ke bikicia so tuma phan tharli nang jipu Karbi radatum airset prungset pen kachisonga hutami arjab dun thiblo Lasondak taxi compressed biogas mati CGB aputhak penching lok khei longria pharman kachisong along kaikita arjab dun thibji lapen non ke ECCEM Dr. Tuliram Ronghang along bidisar arpu dengdun det pusitami khei lapen longri kachirai kom kachisong along kachitodun thekthedet pusitami kachingki kachingwai along khei longri apharman kimisenji aphan bidisore bidun bompo Rata kachisong along le arjab dun dedet pusitami kachingki kachingwai along kichokchi aputhak ke do an ke bidisore thandun bompo
lasi khaila pen longria pharman ka chirai kom dun cha phan bidisar ar pudeng det pusitami aphi ke chiroi re bonta aprangsi dunji pusi ke ECCEM Dr. Tuliram Ronghang bidisar khor sing teron pen phirangki athengnu ningjepon prang lo ke dam nai ke lapen res lo khai si pen alam akam masi jola solong bang si kar jab dun mane political party sita a BJP no ASDC no kaprek party no congress no yong si khai interest lo pulote hala so hur bang ke bang yong si hang lo pulotang te e par jupon lo pulote hala bang so bang ke dun bom sita dolo la so lam bang je thanangi pulotang te lasi ladak bangke Karbi Longri Abirta me aphi ke chiru ipo bange mathanang ne nahok le dosi tame lapen asab bagle claim un pusita me neli ke Karbi rata phan Karbi Anglong lai methang longri long par farmansi claim doi asab vet sitame thekan un an sitame lake khe farmansi neli bangke arje advisor arpu neli peglo lapen ke laso arpu neli unan thek anabang ke jerabdun po pulo lapen aprang ke towar along nane mai meeting along ke hang haladak penten non bang ke cari chalo maja kong ke do tum long jasme dageli tum along pulote CM ke hailo alang litum along dodun pen ingni raprong chingwai chingsai lote halata ali thedung doji pusi neli mathala silahui kaddo kabe alam che matha etri alang li long acerap duni paneli cekroilo la sidak long le phelang alam pusita me ason kapre alam pusita me alang li pan ing nira prong si la bangke ka chingwai long yi abar sai bang alang li neli pilo la si hala so teng si neli sita theganu nane cerap dun po jong si alam pen alam ason alam mang jong si neli chope kroi alang li pan chope kroi thekser alang li pan pen elam pa cheton thekser pulote la ke nili jongjung ali aphan gali lage Karbi Anglong Karbi Arat ali aphan si dopo lapen lili tuma CM ke hai si tame ko piluma jong si kaddo kavelam chini pe me jethan pe me chingwai flir pen la so chingwai lo polo te alang li sita ke kroi krede ji adim ave pusi neli matha ako non sita me alang li sita nili chematha bangela sonlo la longri longpa chari chaloma long sita me nili bidi neli sore sita kerab longji pusi bang la soar pu neli peglo la sila soar pu bang neli unan ke alangli long cherab dunpo la simo pene je thana tenglo asab vet sita me cherso vet sita me neli thek an sita neli bidi do an sita me la ke khel pen ke longri long para farmansi la daga bang ke neli bori donji la si iphiga chiru elama be komantu ne ke labuson ta mathapo phi chiru lo pe phi ke dam tha be lo dami pulo te nong ke frang lok lo la sil e frang ke dam hu chi tame jong si ko na ne frang ko pine chak pe lok lak do pulo te asap atowara bang achiri nang ko jola so angdeng anchor lo ladak bang Karbi Anglong Arat la pena jahaga atum kopi ko son matha jine la bang ke la rat ari deng lo ka do ko vita matha un la Pinya Abirta lansi kangton lo kardong